الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Тахана вай, إن شاء الله تعالى, дуьйцур ду тӀаккха сихьрах, бозбанчаллах, цунах дарба дарх лаьцна. Вай дӀадахчу дарсашкахьа дийцира вай цу сихьранах лаьцна, цу сихьран дакъош, церан билгалонашах лаьцна дийцира вай. Ткъа тахана, إن شاء الله تعالى, вай дуьйцур ду цу бозбанчаллах лечение яр, цунах дарба даран некъашах некъ. Некъашах некъ хӀунда боху вай? ХӀунда аьлча некъаш тайп-тайпана долан дела. Методаш лечения тайп-тайпана йолан дела. ХӀора ракъи, хӀора Къуръан доьшург шен-шен тайп-тайпана хуьлу, хьоле хьаьжжина хуьлу. Делахь вайга хьахор дерг общий долу хьал ду. ТӀаккха цхьа кхечу рукъят йоьшуш стагана тӀе вахча цо кхечу агӀо, масалан, иштта, иштта де аьлча, цецвала везаш хӀума дац. Лечение методаш тайп-тайпана хуьлуш йогӀу. ТӀаккха хӀокху лазаршна, жинашкара долуш долу синошца связано долуш долу и лазаршна, иштта тайп-тайпана хуьлу царна. Коьртаниг ша дерг Къуръанца а ду, Элчан, عليه الصلاة والسلام, хьадисашна тӀетевжина а ду. Делахь некъаш тайп-тайпана хуьлу, иштта дичи, вуьшта дичи, массочу агӀора мегаш хилчхьана коьртаниг. Цигахь хьарам хӀума ца хилчхьана, бидӀаташ ца хилчхьана, ширкаш хӀуманаш ца хилчхьана, кха ша долу дарба вайна мегаш ду-кх цигахь. Хьарам хӀума цигахь мел доцу. Ткъа вайна ала лууш дерг хӀун дара, и дарба вай дийцале хьалха, дарба даран некъ вай бийцале хьалха, иза хӀора стаг, хӀора шен бозбанчалла долуш волчу стаге. ХӀора бозбанчалла долуш волчу стаге ала лууш дерг хӀун дара, хьо гӀайгӀане а ма хила, сингаттаме а ма хила, хӀунда аьлча АллахӀ Дала зуьйш ву хьо. Хьуна, масалан, тахана и лазар даларца хьо зуьйш ву. ТӀаккха кхиниг даьхни эшорца, кхиниг шен чуьра стаг дӀаваларца, важа кхерамца, мостагӀа тӀетассарца, могушалла талхарца. Тайп-тайпана хӀора АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чохь зуьйш ду вай. ХӀара дуьнен дахар зер ду хӀара. Цхьа испытание ю хӀара дуьне. ХӀокху чуьра вай арадовлуш ду, вай зере хьаьжжина АллахӀ Ӏазза ва Джалла, вай дукха мел зоь а, вай къинойх цӀандала долуш арадовлу вай. Бозбанчалла хала а ду, деха а хуьлу лечение цуьнан яр. Хан тоьхна хӀума ду-кх иза. Цхьа хан тоьхна хӀума ду иза, дӀадолуш хӀума ду иза. Вай эцу муьрехь, вай цомгуш долуш, вайна бозбанчалла хуьлуш долуш, вай эцу муьрехь хьуш йолу ханна АллахӀана муьтӀахь а хуьлуш, хьарам долчух гена а долуш, и лечение ян а гӀерташ, цу АллахӀана тӀедирзина а долуш, и хӀуманаш вай и бозбанчалла дерг, и кхидолу лазар дерг вай кхаьчна ца хилча, вай лелор долуш хӀума дац иза. ХӀунда аьлча адам муха ду аьлча, шен цхьа паргӀато хилча, дуьненан хӀумане Делах дӀахьовзар, тӀаккха я ламазца гӀийла хилар, Къуръанца гӀийла хилар, азкараш ешарца гӀийла хилар, дуккха хӀуманаш хуьлу цунна. Ша АллахӀ Далла зе волавелча, тӀаккха АллахӀе воьрзу иза. Иза цхьана бахьанашах бахьана ду иза. ТӀаккха цхьана некъашах некъ бу иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла вай зуьйш, вай шега дерзийтархьама. Тахана хала ду вайна иза, амма кханалерчу къематдийнахь цунах даккхийдеш Ӏийр ду вай. Вай АллахӀ Дала зерах даккхийдеш Ӏийр ду вай. Нагахь санна вай собаре чекхдевллехь. Вай цхьа арз деш, вай цхьа дона боьлхуш лелаш, ва суна хӀунда хилира бохуш, иштта вай лелаш доцуш хӀокху дуьнен чохь. АллахӀ деллачунна реза ду. Вай кхаьчна долу тӀаккха вониг шадерг вайн къинош бахьана долуш ду. Делахь АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла хӀокху дуьнен чохь лай зуьйш ву-кх, и хӀокху лаьтта тӀехь дӀалелаш волуш къинойх цӀанвелла а волуш. Къинош тӀера дӀадолуш ду цунна. АллахӀ и стаг зерца, когах кӀохцалг Ӏоттабелчи, цунах тӀаьхьа, цуьнца а тӀаьхьа АллахӀ Дала вай къинош дӀадохуш ду. Оццул кӀезиг хӀуманца а тӀаьхьа. Цундела вай кхаьчна долчу хӀуманах цхьа гӀайгӀане, сингаттам хуьлу, ТӀаккха суна цкъа а кхунах хир дац, дарба а хир дац, дог диллина хила дезаш дац. АллахӀ Ӏазза ва Джалла, и ву аш-Шафи, дарба деш верг, и ву иза. Цуьнгахь ду и дарба, цуьнан карахь ду и дарба. ХӀокху дуьнен тӀехь мел волуш волу бозбанчалла вовшахкхетча, адамаш, жинаш уьш шадерш вовшахкхетта. Хьо хӀаллаквуьйш, массара а цара хьуна, миллиардами цара хьуна и сихьр дича, валлахӀи, АллахӀ Дала хьуна яздинчул совнаха цхьа хӀума йийр ма яц цара. Хьо АллахӀца Ӏазза ва Джалла хьан юкъаметтиг чӀогӀа мел ю а, хьуна цара дан дагалаьцна долуш долу зе а цаьрга далур ма дац, чекхдер ма дац. ХӀунда аьлча хьоьца АллахӀ ву Ӏазза ва Джалла. Цунах бусулба стаг дог дилла мегар дац. АллахӀ къинхетамах дог дилла мегар дац. АллахӀ шех зуьйш хилар, АллахӀ дика ойла йолуш хила везаш ву иза. Хьуснул зонн хила еза цунна АллахӀца Ӏазза ва Джалла. АллахӀа шен лайна, шен лайно шеца ойла ма-ярра ву ша цуьнца боху. Хьо нагахь санна АллахӀца дика ойла еш, АллахӀ хьайн дарба дийр ду, АллахӀ зуьйш ву со, къинойх цӀанвеш ву хӀара, дӀадер долуш хӀума ду хӀара. ДӀа ца далахь хӀокху дуьнен чохь, масала, хьайн, дӀа ца далахь, къематдийнахь АллахӀ Дала адамаш, масала, хьо хьоьгур ду-кх баланаш, хӀокху дуьнен чохь баланаш хьегна болуш болчу нахах хьоьгур бу баланаш ца хьегна болу нах. Царна АллахӀ Дала луш долуш долу дарж а, царна луш йолу ял а гича. ТӀаккха иштта цхьаболу нах, цомгуш берш бозбанчаллица, церан юкъаметтиг адамашца хуьлу, Делан хьенех динчул чӀогӀа рукъят йоьш, акхо хӀара до, важа до, цо хаза хьехам бо, цо чӀогӀа рукъят еш там бара, цо еш хӀара хир дара. Адамаш ду уьш. Рукъят йоьшуш верг адам ву, хьо адам ду, хьо санна адам ду иза. ТӀаккха цунна хьуна санна тахана сихьр дан еха, кхача йиш йолуш ву, хьуна хилла бӀаьрг хила йиш йолуш ву иза. Дукха хӀумаш ду-кх цигахь. Адам адам ду. Вай дог, вай ойла АллахӀца Ӏазза ва Джалла хила езаш ю. АллахӀана тӀе болх биллинчунна АллахӀ кхачам бу. АллахӀ кхачаме ву. Вай юкъаметтиг егги АллахӀца хила езаш ю. АллахӀана тӀе болх биллина хила дезаш ду. Хьенех, минех уьш бахьанаш бен дац. Масане гина вайн, оццул чӀогӀа рукъят йоьшуш вара, чӀогӀа жинаш арадовлу, и вовшах гича жинаш уьду бохуш болу нах, царна тӀевигча стаг. Обычно рукъят йоьшу цо. Кхечарна хьалха ветта ма-веллара, ветта а лой, хьан цӀа вогӀу иза. ТӀаккха кхидӀа шен леченеш дӀайо цо. Цундела и рукъят йоьшуш волу стаг опыт хила еза, практика хила еза, цунах пайда хуьлу. Амма дарба деш верг АллахӀ ву Ӏазза ва Джалла. Уьш бахьанаш ду, АллахӀ Дала вайна магийна долчу бахьанах бахьана ду. Иза лело деза, лелийча дика а ду. ТӀаккха стаг ша лелайо, иза кхечуьнга леладойтийла цо иза. Амма коьртаниг иза таваккул, АллахӀана тӀе болх биллина хила деза, АллахӀе дирзина хила деза, вай къинош деш делахь, къинош Ӏаддита деза. Тоба дан деза вай къиношах. Дог дилла ца деза АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайн дарба дер хиларх. ТӀаккха, иншааллахӀу таӀала, хир ду и шадерг. Шен хенахь хьакхочур ду иза. Ахьа бахьанаш леладе, дарба АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла хьуна дийр ду. Ахьа бахьанаш лелош хьо дӀавахча хьуна АллахӀана тӀе болх биллуш. ТӀаккха цу леченехь, цу сихьрах лечени муха ян еза бусулба стага, хӀун лело деза аьлча. Шеко яц дуьххьара, и сихьр дӀадиллина йолу меттиг, и сихьр каро деза цунна, и бозбанчалла. И бозбанчалла цунна карадар, и уггара боца некъ бу-кх леченина. И бозбанчалла карийча, бозбанчалла дохийчи, цунах биизниллахӀ лечени хуьлу-кх хьуна. И бозбанчалла доха ма диннехь. Муьлхха а карийна долу бозбанчалла дӀадаханчу дарсехь ма-дийццара. Хьаоьций, и бозбанчалла, масалан, бина шеддаш хӀуманаш елахь, и шеддаш дӀа а достий, Къуръан деш долу хи тӀе, хи чу а диллий, цул тӀаьхьа и хи чуьра хьа а доккхий дӀакхуссахь иза. И шеддаш дина делахь, шеддаш доха а дай, тайнаш хуьлий, месаш хуьлийла уьш. Я, масалан, кийрахь делахь, кийрара хьала Ӏетто стаг ву иза. ТӀаккха уггар хьалхара лечени иза и сихьр карадар. И сихьр дӀадиллина меттиг хаар, и караяр. Цунна некъаш тайп-тайпана ду. ТӀаккха иза наггахь жинно, цу стагана чохь долу жинно хьаолу, наггахь АллахӀ Дала цунна гӀенах гойту иза, и дӀадиллина йолу меттиг, и сихьр долу меттиг. Наггахь жинаш шаьш гӀо а до цу стагана. Цунна и сихьр гойту, шаьш а бала хьоьгуш долун дела и стаг кийрахь. Эцу чуьра арадовлархьама, цара цу стеган наггахь гӀенах гойту и джинаша. ТӀаккха цундела АллахӀе товжа веза доӀа дарца: «Я АллахӀ, суна сихьр дина йолу меттиг, суна дӀадиллина йолу и сихьр, къайладаьккхина долу сихьр. Я АллахӀ, суна карадайта ахь, дохаде ахь иза. Я АллахӀ, сан карахула дохаде ахь, я муьлхха а хьайн халкъанна, муьлххачу а хьайн халкъ карах дохаде ахь», бохуша, доӀа дан деза АллахӀе Ӏазза ва Джалла. Цундела вай АллахӀе дерзича, цу АллахӀе Ӏазза ва Джалла, цунна тӀе болх вай биллича, АллахӀа вайна гӀо дийр ду. И меттиг гучуяьлча вайна, сихьр вай дуьйгӀахь дохийча, биизниллахӀ, дарба хилийта вайна. Масала, хийла шерашкахь, 10 шерашкахь стаг догӀна, цомгуш хуьлий, ша хӀун дан деза ца хууш, ша хӀун лело деза ца хууш лела. Амма цул тӀаьхьа АллахӀ Дала цӀеххьашна, и уггар цхьа кегий бераш ловш лаьттачехь арахь, уггар гӀийла АллахӀ Ӏазза ва Джалла махлукъаташах, уггар гӀийла долуш долу бераш, церан карахула дохадо-кх и сихьр, царна кара а дой. Иштта ду иза, АллахӀ карахь ду и белха, АллахӀ карахь ду иза, тӀаккха АллахӀ ву и дарба деш верг. Дог дина мегар дац бусулба стаг цкъа а. ВорхӀ хӀорда буху цара и диллина хилчи а, масалан. Иза кешнаш чу цара и дехкичи а, цара и мичча дехкичи а, АллахӀана Ӏазза ва Джалла лиъий, валлахӀи, АллахӀа дохор ма ду иза. Лаьтта букъ тӀехь адам тӀекхочуш доцучу метте диллина далахь а. Цундела АллахӀаца йолу юкъаметтиг дика хила еза, ойла АллахӀаца дика ян еза, доӀа АллахӀе дан деза. Ас доӀа дира, суна жоп ца делла аьлла, иштта доӀа дан мегар дац, иштта доӀина жоп лур дац, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара. Шух цхьаъ волчунна ас сихо еш доӀа ца ло, сихо яр муха ду иза, ас доӀа ден дира, суна жоп ца дели бохург ду иза. И ю сихо. Иштта сихо ян ца еза и доӀа дечу хенахь. АллахӀана хьасталуш цуьнга деха деза. Ахь дуккха неӀ еттича, неӀ хьайоьллу хьуна. И тайпа ахь дуккха АллахӀа хьесталуш доӀа дича, АллахӀа жоп лур ду хьуна. АллахӀа шен хьикматца ца луш ду хьуна и доӀин жоп, ахь хьа ма-деххара. Цхьадолу бахьанаш вайгахь хила йиш ю, вай къинош бахьана долуш. Я АллахӀ Ӏазза ва Джалла вай шега хьесталийтархьама кхин а, вай Ӏибадатехь совдовлийтархьама кхин а, тӀаьхьо жоп лур долуш де дӀатеттина хила йиш ю. Цундела вайна тӀехь дерг АллахӀе доӀа дар. Ткъа и дуьххьарниг а, и лечение яра, и сихьр долу меттиг хаар, и караяр, и лаха хьажар, гондахь, чохь, массо а чӀагӀор. ШолгӀа дерг а иза рукъят ешар. Еша а еза ша рукъят. ТӀаккха рукъят вай окху канал чу дӀатесинарг ма-хиллара, масалан, общий рукъят хуьлийла иза, я рукъят сихьрах лаьцна долу аяташ хуьлийла иза, уьш, иншааллахӀ, вай дӀадохкуьйтур ду. Сихьрах лаьцна аяташ хуьлийла уьш, уьш дешар. ТӀаккха хӀунда аьлча и сихьрах лаьцна долу аяташ доьшучу хенахь, нагахь санна стагана дина бозбанчалла делахь, иза ветталуш, тӀаккха я кийрахь делахь хьалаӀеттош, хьан гучудер ду цунна сихьр. Иштта и сихьран гӀуллакх деш, хадиму сихьр олу цунах. Сихьран гӀуллакх деш долу хьадалча, джиннах долу, иза гучудер ду. И рукъят еша а еза цо, цу рукъяте ладогӀа а деза цо. Иштта дийнахь Суратул-Бакъара, хӀора дийнахь цо и доьший, иза гуттар дика хир ду. ХӀора дийнахь Суратул-Бакъара дешар. Иштта рукъят ешар а, тӀаккха иштта цу рукъяте ладогӀар а. Иштта элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, даьхкина долу доӀанаш цо дар а. Дарба дарехь дуьйцуш долу доӀанаш. ТӀаккха иштта нагахь санна и сихьр кийрахь далахь, и диъна далахь цо и сихьр, я мелла далахь цо и сихьр, и хьалаӀетто хьажар. Иза хьалаӀеттар. Дуккха, масалан, некъаш ду цигахь сихьр хьалаӀетта. Масалан, рукъят еш долу хи. Масийттона 1 литр, 2 литр, 3 литр дӀамолу стаг, масалан. Цул тӀаьхьа и хи хьалаӀетто, цунна царний цу стеган кийрахь йолу хӀуманаш хьалаюьйлу. Наггахь тайнаш хуьлу стеган кийрахь, наггахь сарташ тӀехь хуьлу стеган кийрахь, наггахь месаш хуьлу, наггахь цхьа хӀун ю ца, цхьа тамашийна хӀуманаш хьалаӀеттий цу стага. Цу стагана шен кийра муха кхаьчна ца хууш йолу. Иза нагахь санна Цу стеган кийрахь далахь иза, и бозбанчалла, я мелла хуьлийла цу иза, я диъна хуьлийла цу иза. Иза хьалаӀеттор ду цо. Цундела и хьалаӀетторна тӀехь къахьега деза. Иштта, масалана, и сихьр хьалаӀетторна тӀехь хи молуш ма-хиллара, цхьаболчара оливковое масло я, цхьа ден, масалан, цхьа стака оливковое масло чу дутт, иштта хӀара тминный семенаш цхьа Ӏайг чу тос, иштта цхьа Ӏайг туьха а тос. Йо, шадерг цхьаьний ийа а дой, цу тӀе рукъят йоьший, Фалакъ, Нас, Ихлас, тӀаккха Къулха, Къул аӀузу бираббил фалакъ, Къул аӀузу бираббин нас, Аятул Курси, Фатихьа, тӀаккха уьш Къуръан дешийна хаахь, кхидӀа а рукъят йоьшур ю цо, рукъяту шарӀийя вай дӀатесина. И рукъят йоьшур ю цо цу тӀе. Цул тӀаьхьа залпом цхьазза за раз дӀамер ду цо и хи. И аьлча и оливковое масло. И дӀа ма меллахь, цул тӀаьхьа хьалаӀеттор ду цо иза. Кийрахь долу хӀума дукха сихха хьалаӀеттор ю цо. Иштта дона, и шен кийрахь долу хӀуманаш хьалаӀетто еза цо, и бозбанчалла хьаладаккха деза цо. Нагахь санна иза диъна далахь и бозбанчалла, я мелла далахь и бозбанчалла. ТӀаккха ша рукъят еша еза цо, иштта шена рукъят ешийта еза цо, нагахь санна цхьанна тӀе а вахана ешийта лууш валахь, шен долу хьал ма-дарра дӀа а дийцина, ешийта еза цо. Иштта, масалан, шена хьиджама яйта еза цо. ТӀаккха хӀунда аьлча вай цӀийца долуш долу бозбанчалла цу хьиджаман царний арадолуш долун дела. Я и долу сихьр ца далахь, далахь и сихьранна воздействие гӀелъеш долун дела иза. Иштта замзам хи малар. Къаьсттина цу тӀе Къуръан деш, кхин а чӀогӀа дика хир ду иза. Иштта ворхӀ финиковый иза, финик, то есть ворхӀ финик яра, ворхӀ хурма яра, Мадинатехь йолу Ӏаджва олуш йолу Ӏуьйранна, Ӏаджва олуш йолу и сорт. Ӏуьйранна ворхӀ финик яра. Иштта дона моз даар а. И моз, масалан, Ӏуьйранна, суьйранна ша хи молчу хенахь, цу хи тӀе, масалан, цхьа Ӏайг, ши Ӏайг и моз тоьхна. Иштта цо и малар. Иштта, масалан, тминный масло цо малар. Иштта, масалан, оливковое масло. Оливковое масло ша дӀавуьйш, масалан, цу оливковое маслан тӀе Къуръан дешна. Цул тӀаьхьа оливковое масло полностью шен дегӀа тӀе цо хьакхар. Буьйсанна дӀавуьйш, йо Ӏуьйранна самаваьлчи, ша тӀера и шен дӀадоккхучу хенахьа, оливковое масло, хи дешна долу, аьлчи Къуръан дешна долу хи царний и оливковое масло дӀадаккхар. Иштта хальтӀату руми бохуш ю, смесь руми олу цунах. Иза цо шен дегӀа тӀе хьакхар. И хӀун смесь ю аьлчи, иза квасаш хуьлу-кх вай юхкуш цхьа дуьра а йолуш, масалан, бат эцчи, масалан, наггахь наха цӀуб йоккху иза. Квасаш а, молотый квасаш елахь дика ду. ТӀаккха цхьа кийла уьший, цхьа кийла сидрай, цхьа кийла туьхай. Уьш цхьаьний ийдо. Уьш ийдой, и цхьа кийла кхоъ и, масалан, уьш вовшахтуху кхо кийла хуьлу-кх уьш тӀаккха. Ага цхьаволчу стеган, масалан, таронаш ца хуьлу кхо кийла эца. Ах кийла эцчи а мегаш ду, ах кийлаш эцчи а мегаш ду. Шен тароне хьаьжжина хӀума дийр ду-кх стага цигахь. ТӀаккха цо, цул тӀаьхьа и кхоъ кийла, то есть цхьацца кийла, цу хьалха квасаш оьцу цхьа килограмм, цул тӀаьхьа сидр оьцу цхьа кийла, цул тӀаьхьа хӀара туьха оьцу цхьа кийла. Цул тӀаьхьа и шаерриге, и кхоъ и хӀума вовшах иййо цо. Жимма цу тӀе хи а тухуш, иййо цо иза. Замзам хуьлийла иза, вуьшта долуш долу хи хуьлийла иза. ТӀаккха и шайо и кхоъ и хӀума молотый хилча дика ду уьш, аьтта хилча дика ду уьш. Ткъа цул тӀаьхьа и шайн кхо кийла ворхӀ декъе йоькху-кх цо иза. Шен на неделя шена цо йо дегӀа тӀе хьакха, масалан. ВорхӀ декъе йоькху цо иза кхо кийла, масалан. Иштта кара хьа а оьцуш, масалан, дӀа грамм на грамм нийсса уьш екха ца екхча а мегаш ду. ВорхӀ декъе йоькху цо уьш кхо кийла, масалан. Буйна хьа а оьцуш, масалан, цхьа дакъа, ши дакъа, кхо дакъа бохуш. Цул тӀаьхьа хӀора дакъа, хӀора дийнахьа, масалан, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа. ХӀора дакъа, масалан, хӀора часть ша и вахьйиллина ворхӀ частех цхьа часть хьаоьцуш, использовать яр некъаш муха ду аьлча, нагахь санна ванной хьан ялахь, ванной чу хи а дутий, и ванной хьала а юзий, цу чу эца ворхӀ дакъах цхьа дакъа хьаоьций, цу чу кхуссахь. Цул тӀаьхьа жимма евхо хи царна, довхо хи царна, масалан, хьайн дегӀан паргӀато хилийта. Цул тӀаьхьа эца ванной чу вуьжу-кх хьо. Амма хьайн меш юй, уьш дӀаэлийта мегар дац, мешаха касаться дайта мегар дац цу хине. Меш чу а ца Ӏуттуш, корта арахь а буьтуш, дегӀ дӀа чу дохуьйту-кх. ТӀаккха цул тӀаьхьа и хьайн дегӀа тӀера жимма хан йолийтахь цхьаболчара, хьал ма ваьллехь вакъа а ца луш, масалан, цхьаболчара 25 минут олу, цхьаболчара сахьт олу, иштта якъаелийтахь иза. Цул тӀаьхьа хьайн дегӀа тӀера и якъаеллачул тӀаьхьа, и хи дакъаделлачул тӀаьхьа, и ша йолу смесь царна дӀаэлийла, и дегӀа тӀехь якъаелийтий, цул тӀаьхьа дӀайоккхахь иза. Нагахь санна ванна яцахь, стеган цхьа бачок хьаоьцийла цо, ведар хьаоьцийла цо иза, цу чу хи а доьттий, юха цу чу и смесь цу чу а кхуссий, цу чу хьа и а йой, юха и шен дегӀа тӀе хьокху цо иза. ДегӀа тӀе хьокхий, цул тӀаьхьа йокъаелий цо иза, цул тӀаьхьа цхьанна, эр да, 25 минут Ӏойла, я 30 минут Ӏойла иза, 40 минут, я сахьтехь Ӏойла иза, шен тӀера дӀа ца йоккху цо иза, цул тӀаьхьа луьйчу иза. Ну, делахь кхузахь лардан дезаш, и смесь лелочу хенахь лардан дезаш хӀуманаш ду. Дуьххьарниг меш тӀе хьакха мегар дац иза, тӀаккха мала а мегар дац иза. Иштта ша и тӀе хьокхучу хенахь, я ша тӀе луьйчу хенахь, бӀаьргаш хьаделла а мегар дац, вон бӀаьргаш тӀе кхетийта а мегар дац иза. Иштта, масалан, дегӀа тӀехь цхьа кӀорге чевнаш йолуш волу стаг вуй, цо лело а мегар дац иза. ХӀунда аьлча цунна эффект чӀогӀа хуьлу. Цо мел зе дан йиш ю, цу стагана зе дан хила йиш йолуш ду иза. Иштта, масалан, берашна а лелор яц и состав. ХӀунда аьлча цу берийн кожа гӀийла ю, дукха нежный ю. Иштта дона цхьа чувствительный кожа йолуш волу стаг вуй, цо а лелор яц иза. Иштта доьзалхочух йолу зударий, зуда, цо а лелор яц иза. Кхин дӀа болуш болчу наха лелорх цунах, иншаллах, дарба хир ду, жинашна инзаре чӀогӀа ницкъ беш хӀума ю иза. Жинашна инзаре чӀогӀа ницкъ беш хӀума ю иза. Нагахь жин чуьра ара а эккхаш цу стеган. Иштта шена тӀе Къуръан деш долу хи мер ду цо, вай ма-аллара, Ӏуьйранна, суьйранна, дуккха мел молу дикох ду иза. Иштта цу хица луьйчур ву иза. Иштта цу хица луьйчур ву иза. Цундела и болх даим лело безаш бу цо. Иза балхана тӀехь иза вай йийцина леченица и дӀа мел воьду, цо къа мел хьоьгу, АллахӀ Дала дарба дийр ду цу стагана. Амма цхьазза ас дам дира, суна гӀуллакх ца хилира аьлла, цо дӀатесина дичи, цунах гӀуллакх ца хуьлу. Цунах гӀуллакх ца хуьлу. Къахьега деза ахь. Кхин муьлха долуш долу лазар кхечча, масала, корта лозучу хенахь. Цхьа молха мел ма ца Ӏай хьо? Шиъ молха, кхоъ молха, цхьа кхин бом хьожа хьо, мазь хьожа хьо, кхин хьожа хьо, крем хьожа хьо, дукха хӀуманаш леладо-кх ахь, хьайн дарба хиллалц. Иштта хьайн лечени тӀехь чекхвала везаш ву хьо, хьайн дарба хиллалц. Бахьана лело деза ахь. АллахӀ Ӏазза ва Жалла, иншаллахӀ, шен хан тӀе ма кхаьччахьана хьуна, АллахӀ хьуна дарба дийр ду, шеко йоцуш. ТӀаккха дог дила мегар дац. Иштта, масалан, ас малар дуьххьара дӀаволуш, некъаш кхечу агӀо хила йиш ю. Цхьаболчара, масалан, шура лелайо, Къуръан тӀе а доьший, шура моьлийта хьалаӀетто и стаг. Иза а мегаш ду, цхьа а проблема яц, абсолютно проблема яц. Иза а мегаш ду, хӀара а мегаш ду, шадерг мегаш ду, хьарам хӀума цигахь мел доцу. Цундела хьо шена рукъят еш тӀевахана волчу стаго, коьртаниг, цо шен хьалха дуккха болх беш, дуккха къахьоьгуш ву иза. Цунна, масалан, хьуна подходящий йолу лечени, хьоьца соответствовать деш йолу лечени цунна хуур ю. Иза, иза, иза цо хьуна билгалдоккху, билгалдаьккхичи, цо хьан хьех болу некъ ахь лелийчхьана коьртаниг. Я, масалан, тахана вай дийцина йолуш йолу лечени общий, цхьана тӀеваха хьо стаг вацахь, я, масалан, цхьана тӀеваха хьуна ца лаахь, иза вай бийцина болу некъ лелор бу ахь, масалан, айхьа. Иштта жинашах, масалан, вай дийцина долуш йолу урокашка кхечаьрга хьалха ладоьгӀна хила а деза. тӀаккха муха еша еза, хӀун дан деза, и хӀуманаш хаа. ТӀаккха иштта, масалан, ахьа рукъят йоьшучу хенахь, хӀоразза хьо рукъят ешна мел волу. Я егге рукъят ешна волийла хьо, я хӀора аят мел доьшу, я хӀора сурат мел доьшу, хьайн де, масалан, хьайн куьйгаш хьайн бетта тӀехь а лоций, цу тӀе, масалан, вдувать деш доккху вай, олий цу тӀе мох тухуш, жимма туй царна, цул тӀаьхьа и долу меттиг хьайн дегӀа тӀе хьокхуш. И куьйгаш. Ткъа цхьаболчара иштта, ас ма-аллара леладо, и некъ магабо. Цхьаболчара, масалан, корта ахьа доьшуш лаьтташехь, масалан, Фатихьа доьшуш ву хьо, иштта хьайн корта и куьг хьокху ахьа массаж еш санна хуьлий, масалан, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Масалан, хьайн Фатихьа доьшуш, цхьа 5 минотехь корта и куьг хьокху ахьа. Иштта, масалан, корта куьг хьоькхуш йоьшу ахьа. Масалан, корта тӀе, юьхь тӀе. Цул тӀаьхьа, масалан, айхьа хьайна йоьшучу хенахь дуьйцуш ду-кх вай. Я, масалан, цул тӀаьхьа вала ма ваьллехь, дегӀа тӀе хьокху ахьа, масалан, гай тӀе, дегӀа тӀе хьокхуш. Цул тӀаьхьа куьйга тӀе хьокху, цул тӀаьхьа аьтту куьйга тӀе, аьрру куьйга тӀе. Цул тӀаьхьа, масалан, кога тӀе хьокху, Ӏаврат долу меттига тӀехь, тӀе хьокхуш куьг, масалан. Иштта шен ницкъ кхоччу-кхоччуш, масалан, куьг хьокхуш 5 минотан цхьацца, масалан, дегӀан дакъа хьа а лоцуш, рукъят йоьшуш, шена хууш долу, масалан, рукъят шена и дагахь Ӏамийча дика ду, шеко йоцуш, и рукъят ешар дика ду. Ша долу аяташ, масалан, юкъа цхьа а юкъазар ца долуьйтуш, вай дӀатесина общий рукъя ваьлла, чу тесира кхас группан. Иза ешар дика ду иза. И дагахь Ӏамийар ешар хьалавала дика ду, и дагахь Ӏамийар дика ду. ХӀунда аьлча муьлххачу хенахь хьайна еша, кхечунна дӀаеша. Дукха аяташ дац, тӀаккха Ӏама ца лур долуш хӀума а дац, хӀора дийнахь дешчи, ша автоматом дагахь Ӏемар ду. ТӀаккха иштта и некъ а магабо, иштта и некъ а лелабо цхьаболу рукъочаш. ТӀаккха я Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавуьжучу хенахь, Фалакъ, Нас, Ихлас доьшуш, куьйгаш тӀехь Ӏа а тухуш, шен дегӀа тӀе хьокхуш хиларх, и некъ а мегаш бу, масалан. Фалакъ, Нас, Ихлас доьшуш, шен дегӀа тӀе хьакхар, кхидолу аяташ доьшуш, шен дегӀа тӀе хьакхар, иштта и некъ а мегаш бу, ша рукъят йоьшучу хенахь. ТӀаккха ца мегаш болу некъаш, хӀинца вай йийцина йолу лечени иза мегаш ягира. ТӀаккха ша муьлххачу хенахь даьтта хьакха деза, муьлххачу хенахь хи мала деза. Иза стаго ша шена программа хӀотто еза. Рукъят маца ладогӀа деза, рукъят маца еша еза, Бакъарат маца деша деза, масалан, хи маца мала деза, масло маца хьакха деза, и халтату руми маца хьакха еза. Халтату руми, масалан, Ӏуьйранна, цхьаболчара Ӏаср, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа хьакхар дика дуьйцу иза. Смесь руми вай йийцина йолу. ТӀаккха, масалан, хи малар, хи даим мел муьлу ахь Къуръан доьшуш, Къуръан деш долу хи бай ахь лела а ца деш, и гуттар дика ду, и хи бай ахь ца лелийча. Ахь молчу хенахь. Ахь молчу хенахь. Хьан цхьа бачок хуьлийла иза, ведар хуьлийла иза, хьан билгалдаьккхина. Даим цу чуьра хи молуш. Ӏуьйранна, масалан, натощак, мозца ийдина хи малар. 1 литр сов, масалан. Делкъан, сарахь, и хи мелар. ТӀаккха масло мел хьакха деза. Ӏелам тайп-тайпана дуьйцу, масалан, цу хьокъехь. Пхи оза масло хьакха а мега дийнахь, масалан, долу дегӀа тӀе оливковое масло начитанный, Къуръан деш долу. ТӀаккха хьан хан ца тоахь, я балха ваха везаш хуьлу, аравала везаш хуьлу. ТӀаккха буьйсанна хьакха, масалан. Цхьазза хьакхе. Ӏуьйранна самаваьлча, айхьа Къуръан деш долу хи царна тӀера дӀадоккхур долуш, цуьнца лийча луьйцуш. Иштта хьолаш, иштта эстехь дӀагӀур ву и стаг. Къахьегарца, болбарца, ша шена хааруш, ша меттавогӀуш, шен дегӀ дайлуш, паргӀато хаалур ю цунна. Дуьххьара хала хир ду, дуьххьара стаг и лечени ян волучу хенахь, жинно кхин а чӀогӀа дуьхьал болбо цунна. Амма вай ма-аллара, и жинаш вай санна АллахӀ Дала кхоьллина кхоллар ма ду иза. Церан цхьа къахь де, церан ницкъ болуш, церан ницкъ эша ца луш хӀума ма дац. Бисмиллахь аьлла, неӀ дӀакъевлча, и неӀ схьа а ма ца елла цаьрга. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара. Цундела, ахь къахьегарг хьаьжна, гӀелдеш ду иза, гӀелдеш, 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 хьуна цхьа а зе ца далучу хьоле долу иза. Цул тӀаьхьа хьадона, и гӀелделла, делла дӀадала а йиш ю иза, дага а йиш ю иза, чуьра ара а яккха а йиш ю иза. Амма ахь къахьоьгучуьра сацабой хьайн болх. Иза юха шен хьалха ма-хиллара ницкъ болуш, хьуна зе дан хьан юхадогӀур ду. ТӀаккха я зе дан ницкъ кхочур бу. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма аллара, аш шайтӀа гӀелдо, некъа воьдуш волчу стага ша тӀехиъна волуш волу хӀума гӀелъеш ма-хиллара. Муха? АллахӀ хьехорца. Хьо некъа воьдуш хилча, масалан, цхьа верблюд тӀе, говр тӀе а хиъна. Хьо говр тӀе а хиъна, цхьа 200 километр дӀавахча, говр яха а ца луш хуьлу-кх, ахь йодуш яхийтича, къаьстина. Хьогалой уже, или ахь сиххе малийтича, яла дӀаяла йиш йолуш. Масалан, оццул чӀогӀа гӀелло йоьду-кх, масалан. Говр гӀелло, эмкал гӀелло. И тайпа гӀеллуш ду и шайтӀа, вай АллахӀ хьехаварца. ГӀелло, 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 вайна дан зе доцуш дуьсу иза. Вайна зе дан лиъча, и дан а ца луш. Цундела царна зе мел хуьлуш долу хӀума лело деза. Иштта, масалан, къистул хӀинди. Оьрсийн маттахь хуьлу-кх иза, къистул хӀинди олий. И къистул хӀинди, иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бархӀ дарба ду шегахь аьлла ду иза. Ӏелимнаха бархӀ дарба цигахь лууш дерг, бархӀ тайпа лелайо иза, использовать йо иза аьлла, маз ег, кхин, кхин, кхин. Иза къистул хӀинди, масалан. Иза чӀогӀа полезно ю. Ша дегӀан антибиотик ю иза цкъа делахь. ШолгӀа делахь, цу жинашна чӀогӀа ца езаш хӀума ю иза. Хуьлийла ахь и, масалан, олий ахь цунах яга а яй, цунах, цунна кӀур, масалан, чу уьш. Масалан, иза муха хир ду ахь цхьа жима кастрюля тӀе а биллина, и къистул хӀинди цу чу а кхоьссина, масалан, плиткан тӀе а хӀоттийна, ахь йиттичхьана кӀур болу цунах, яга ма йолийла кӀур болу. И кӀур ахь хьайн олуш дӀа чу оьжчхьана. Нагахь санна, нагахь коьрта чохь хилча, жинна и хьожа шена чу ма кхаьччахь, ара эккха иза кхечу метте долий дӀадолу иза. Коьрта йолу меттигашах меттиг ю, жинна стеган, главный цуьнан меттигашах ю стеган коьрта чохь и сацар. Эццера доду иза. И хьожа шена хьа ма кхеттехь. Я цхьацца хенахь сихьр, масалан, хьожанца, хьожа кхетарца дина сихьр далахь, и сихьр дохош меттиг хуьлу. И къистул хӀинди чу озарца. Иштта, масалан, грипп йолу, кхин йолу цамгаршна, масалан, полезно ю иза, ша и къистул хӀинди. Маларца, молуш лелаярца полезно ю иза, масалан, Ӏуьйранна хи молучу хенахь цу тӀе хи тӀе а тоьхна, и къистул хӀинди малар, иза дика долуш ду. Уьш ша дегӀанна полезно ю, даже цомгуш воцучу стаганна ю иза, къистул хӀинди полезно. ТӀаккха дуккха тайп-тайпана статьяш шуна шайна а карор ю, къистул хӀиндих лаьцна. Видеош, статьяш, дуккха хӀуманаш ду цунах яздина. Иштта дона, жинаш долуш волу, жин долуш волу, жин хӀун хьакхадер волчу стагана, я бозбанчалла долуш волчу стагана, цунна а ю иза пайдехь. Иштта иза, и бахьанаш лелор ду стаго, шен ницкъ ма кхоччуш. АллахӀ Ӏазза ва Жалла дарба дойла массо а вай цамгар хьоьгуш волчу бусулба вежаршна, бусулба йижаршна. АллахӀа царна а, вайна а собар лойла, ийман лойла. АллахӀ Дала вай мостагӀий зенах вай лардойла, адамах долу вай мостагӀий а, жинашах долу вай мостагӀий а, церан зенах АллахӀ Дала вай лардойла. АллахӀ Дала вай кхочуш болу бала вай динехь ма бойла иза. Вай динца связано ма хуьлийтийла и бала. ТӀаккха цунах кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.